Kokongkha nijini mani kokno जों nijino saya hinggakai जों abo bai judi samai rok tanya hinggakai suya hinggakai cina amani kokno le sal kolongna ba gai tiprani hastewo laibuma sinani bagino जों tini tipra mothani keplai te rojona जों MLA cini mani kokbai जों samai tangkha mono laibuma wo tini sijak ti musinai je hasteni puila je tipra sarok ek loge musik kebang MLA nijini mani kok borok bai thai smai tangmani gai tai omoni logi logi जों tini ora smai tangman logi omobo chini smai je जों chini dofa tai tiprasa ha rongni bagai जों pok sanai assembly wo ebong khorangti sanai chini greater Tifraland ni bagai khorangti sanai chini dofa rok seklujak tongmani seplajak tongmani manthai rokno mannani bagai khorangti sanai chini political power manani bagai chini land rights power manani bagai economics power manani bagai khorangti sanai chini dofarok tabukbo tei kaham manningia ferang jati rok kering tongmani kami rok ni kogrong tisanai especially ang tisanai nini ani Ramchandra Ghat ni amsayo Ramchandra Ghat amsayo kaisa nini hill city khlainani bagai ang konai tai aro block katal khai tebo tumnani bagai ang abo tabuk proses suru khlai rika kang khaklayo je जों assembly wo khorang keplai khai karak khai no tisai manai gai ang khaklayo buskang ni salo chini dofani khorang sungsar ganangi no tikjang nai